Gabi majalah horas alamang batara guru nama lo. Gabi. Alaneng margodang mula-mula nama kami. Didok nama tua. Asa parjolo majo alu-alu hoto antara bata. Dilas ni rohanami. Apala di bangsa tekion. Dapat tudang majo godang alu-alu nami. Gabi abang gabi. Mauli ate matutu ang giat matitangod debata sa luhuna ka Panginoon nami. Alang margodang mula-mula na mahami. Didok na matua sa siya juru mula-mula siya juru mula topa mula jolma tubu. Mula ni jolma marhata-hata. Asabay majo di hami amang. Godang mula-mula. Las pada mado to godang sobbay. Jadi lumobi di hamuna boru nami. Saya ada panotoran dohita. Saya ada godang mangaliat dohita. Asa marsiatu sakita. Alai ho mada bai jolo. Dia ke godang liat-liat non. Lasi hu mada boru ta takalilingi mon. Ma? Pandai nami nama lo. Asa binua tanon liat. Lau tinganan di pinggap paso. Bamba di hami godang liat-liat. Agiat de batama masuk-masuk ulun nami di bagasan Arion. Napa tu damang godang liat-liat ni. Ito taliat to ba? Untuk kamu masih pudi.
dihita. Alani rade maita. Di hamuna nama lo nami. Gabi amang. Ala di soma neng pasaton nami di dok nama tua. Dopak marmeme anak dopak marmeme boru. Di bagasan tikyo mahami. Lau pasahaton. Dia kapar bunyi holong nami. Tuhela do boru nami. Dapat damang nah partasi. Jadi dos marata boha. Asa tatu tu ulota di bagasan tikyon amang padde nami nama lo. Gabi Di amang. dok nama tu asa tinahu muel tio binatu panuhatan. Maka di hayami kodang si tio las padomu na do hasahatan. Sampai selalu saya sama tu horasan horaso horasma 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 tutu horas. Ada orang satu baca wode pe pasatay matu amang boru nami markas itu morang. Jadi mau lihat teman di Tuhan, mau lihat teman yang di pertikianon di ulaon las niroha. Mau lihat di Tuhan, mau lihat teman yang di hitana bungos saluhuna. Agi atong di bagasan hahi pasok kita mulai sa namamuk kasahat tuna pauzukon. Langsung ni dohok tuak kari namangihut. Di pertikianon, pande nami, Gabi mang gabi. dinong jongjok kami di sonrang namar hahamarangki. Langsung ni mamarboru marbere dohot ibebere. Marhitema, asa humulai ha memang moloni dok nyak kana tua-tua siat jur mula-mula to paparsarahan na marludu parsarahan ni Zolma. Beda abang mula-mula laos padumu tu gondak somba.
mamak pada nami. Laos ditikyon. Laos disumahita mga liyatate. Parjuluman na panasuhut. Tuluheli. Nagi? Ano ko pasahat tami pipartikyon di habak kamang baro nami sa tabiate. Laos sungani di buru beri do hoti bebere. Jadi sungani manamalo nami. Asa agya liya gawe liya horas. Gabi mang Lumumi gabi. hami akan namarha hamarang kidoho namar hula-hula buru. Di partikyano namak sungani do namatua. Asa ulido hotor-hotor ginatuk kamar liat-liat. Iya, Ulido betul. namanotor molohuhu mangan liat. Bandamang amang kodak liat. Mono jodoh ido hokunak mo. Ya.
Ngahudok kok, mau apa tak? Pos maro ha mamang. Bama amang godang na hobar tu sih. Termanjur. Jadi sokone madi hita namar hamarangge molo petuk kita patupahon hita namat jalo. Jadi opi par musik nami. Asa hoso bahami lain nami doh inang napason nami la summa uruh aka hula-hula nami saluhuna bama godang sobai tamang par musik nami.
Raja Nami. Namalon nami asara makorasok kami. Sungon na batua la salua siat termatio pangasya panginaran gondak si tio-tio mangido parhorasan. Soba tangan mangido di bahasa-bahasa di Tuhan. Baik namang si tio-tio las padung udah hasahatan. Jadi laus tatur babarisata asatajalo haroro di hula-hula tasaluhuna. Buah Raja Nami. Nga, asik kok behami. Mau lihat tema. Dinalaho majalo rombongan ni hula-hulai rajaina niabangan marga turbik. Turnip amang pada nami. Baik damang majo godang panomu-nomuoni.